Ahojte priatelia, je sviatok 8. mája, tak som sa rozhodol si spraviť taký menší výlet. Keďže to vyšlo na stredu, tak podtiahnem až do víkendu. Takže som sa vlákom odviezol do Banskej Bystrice a skúsim prejsť veľkú Fatru pozdĺžne, malú naprieč až do Terchovej. Do začiatku to bolo také zvláštne, ledva som stihol vlak, ten meškal, tak som pomaly ledva stihol autobus na kraj Banskej Bystrice, ale teraz už šlapem na Španiu dolinu. Dúfam, že už čo sa týka cestovania, všetky prekvapenia mám za sebou. Z vlaku vyzeralo počasie veľmi otázne, ale teraz sa pekne vyčasilo. Keď práve po daždi je teraz dosť chladno, ale aspoň mi nie je horúco. Uvidím, ako bude na hrebení, čo je vlastne moja dnešná najväčšia výzva, vyšlapať na Krížnu, čo je cez 1000 metrov prevýšenia hore. Tak uvidím. Tuším, je to prvý seriózny výšlap tento rok, takže uvidíme, ako sú nohy na tom. Let's get on our bikes and ride around the block again. There's bound to be something new in store. Since we was little tykes, we've rambled around the neighborhood. I never felt like staying. Wake up, get up, get out, stay out till the sun goes down and our mom's call us back again. All right. Tykes, we've rambled round the neighborhood. I never felt like staying before. Ooh, yeah. Wake up. Teda tu šlapem zo Štvedla Štúrec na Staré hory po žltej, partizánsky chodník. Myslím, že platí, ako hovorí môj kamarát Gregor, že vlastne citovať ho nemôžem, to by som nemohol zverejniť, takže žltá značka je vždy zlá, veľmi zlá. Chodníček je to pekný, len trošku zanedbaný. Ahojte. Tak som asi 400 metrov nad Starými horami. Práve som tu stretol medvedicu s mladým. Bola to taká typická húština, tak som pískal a prebehli asi 40 metrov predo mňou krížom cez cestu, ale utekali odo mňa, čo vládali. No. Snáď to znamená, že už žiadny druhý tu nie je naokolo.
Oh, there's a mountain that no man has mounted. I'm gonna stand on a peak. Out there's a land that time don't command. Wanna be the first to arrive. No time for pondering why I'm wandering on while we both still alive. To the ends of the earth, would you follow me? There's a world that was meant for us to see. To the ends of the earth, would you follow me? If you won't have a say like it was to me. Tak mám za sebou dnešné kritické stúpanie, nejakých 1200 výškových zo Starých hôr na Krížnu. Teraz v podstate už to bude väčšinou skôr nadol. Ešte tu mám nejaké 2 hodiny na Borišov, kde spím na chate. Tak už to nejak dám, lebo už som aj chytal krče do stehna. Tak snáď sa mi to uvoľní. I'm gonna whistle a tune. Oh, there's a desert that size can't be measured. I'm gonna count on the dunes. Out there's a world that calls for me, girl, heading out into the unknown, with fear and strangers and all kinds of danger. Please don't say I'm going alone. To the ends of the earth, would you follow me? There's a world that was meant for us to see. To the ends of the earth, would you follow me? Well, if you won't have a say like it was to me. Doesn't mean I'm ready to stay. What good is living the life you've been given if all you do is stand in place? I'm on a river that winds on forever. Follow till I get where I'm going. Maybe I'm heading to die, but I'm still gonna try. I guess I'm going home.
forever. I'm gonna see where it leads. Oh, there's a mountain no man has mounted. I'm gonna stand on the peak. Out there's a land that time don't command. Wanna be the first to arrive. No time for pondering why. I'm wondering on why we both still alive. To the ends of the earth, would you follow me? There's a world that was meant for us to see. To the ends of the earth, would you follow me? To není ľahký chodníček. A tam niekde je studnička, pri ktorej si dám obed. I'm gonna whistle a tune. Oh, there's a desert that size can't be measured. I'm gonna count on the dunes. Out there's a world that calls for a girl, heading out into the unknown, with fear and strangers and all kinds of danger. Please don't say I'm going alone. To the ends of the earth, would you follow me? There's a world that was meant for us to see. To the ends of the earth, would you follow me? If you will never say by your mercy. For you, baby, doesn't mean I'm ready to stay. What good is living the life you've been given if all you do is stand in place? I'm on a river that winds on forever. Follow till I get where I'm going. Maybe I'm heading to die, but I'm still gonna try. I guess I'm going home. Ahojte priatelia, práve som dorazil do Ľubochne, takže v podstate veľkofatranská magistrála je za mnou. Dneska som mal ťažký deň, priznám sa, nejak som to nedával fyzicky, kondične áno, ale telo bojovalo proti chôdzi, hlavne do kopca a strmo z kopca. Ako fakt je, že radšej chodím ako lozím. Bol to krásny deň, počasie mi veľmi vyšlo v ústrety, som mal krásne, slnečné, teplo, takže som spokojný.